Şu anda videoda gördüğünüz askerler Kübalı askerlerin cenazelerini taşıyor. Venezuela'dan kutu içinde gönderildiler. Bu Kübalı askerler Venezuela Devlet Başkanı Nicolás Maduro'yu koruyordu. Ancak Amerika'nın operasyonda kullandığı gizli silah sayesinde bu Kübalı askerler yerlerinden kıpırdayamadı desek, all Venezuelan military capacities were rendered powerless as the men and women of our military working with U.S. law enforcement successfully captured Maduro in the dead of night. It was dark. The lights of Caracas were largely turned off due to a certain expertise that we have. It was dark and it was deadly. Evet, Kübalı askerlerin bazılarının burnundan kan geldi ve kan kustular. Bazıları yerlerinden hareket edemedi bile. Envanter serimizin bu bölümünde Amerika'nın Nicolás Maduro'yu kaçırırken hangi silahları kullandığına yakından bakıyoruz. Ama videoya başlamadan önce size küçük bir hatırlatmamız olacak. GZT ailesi olarak 3 milyon abone hedefine doğru ilerliyoruz. Sen de sadece izleyen değil, bilen tarafta olmak istiyorsan kanalımıza abone olarak aramıza katıl. Caracas'a ilerliyoruz. 150'den fazla uçak Venezuela'ya saldırı için havada. Operasyon ilkten elektronik harple başladı. Radarların aniden elektronik harple karartılmasıyla bölgeye helikopterlerle inen 20 kişilik Amerikan Özel Kuvvetler Birliği, sayıca az olmasına rağmen yüzlerce kişilik savunma hattını doğru düzgün direniş göstermeden aştı. Nasıl mı? Sahadaki görgü tanıklarına göre ve raporlara bakıldığında askerlerin baş dönmesi, kusma ve burnu kanadığı söyleniyor. Askeri analistler bunun muhtemelen yüksek güçlü bir mikrodalga cihazı kullanılan bir yumuşak imha operasyonu olduğuna inanıyor. Venezuelalı askerler radar sistemleri uyarı vermeden aniden kapandığında standart nöbet görevindeydiler. Karartmanın hemen ardından tesisin üzerinde bir drone sürüsü belirdi ve bunu tanımlanamayan teknolojiyle donatılmış 8 helikopter izledi. Helikopterlerden 20 kişilik bir Delta ve Özel Kuvvetler operatör ekibi indi. 100 askerden oluşan savunma hattı bildirilene göre donup kaldı. Amerikan Özel Kuvvetleri Delta Force rekabet edilemez hale geldi. Silahın Black Hawk helikopterlerine entegre edildiği düşünülüyor. Amerika, Venezuelalı askerleri etkisiz hale getirmek için yönlendirilmiş bir elektromanyetik dalga fırlatmak için disk şeklinde radar eklentilerini kullanarak bu silahı konuşlandırdı. Silah o kadar güçlü ve etkiliydi ki Maduro'nun kaldığı yeri korumak için orada nöbette bekleyen askerler travma yaşadılar. Görgü tanığı olan bir muhafız o anları çok yoğun bir ses dalgası gibiydi. Başımız içeriden patlayacakmış gibi hissettik sözleriyle anlatıyor. Askerler anında bir denge kaybı ve felç yaşadılar. Bazıları iç kanamayla tutarlı semptomlar olan burun kanaması ve kan kustuğunu bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump silaha Discombobulator adını verdi. Trump, New York Post gazetesine verdiği mülakatta bu silahın nasıl çalıştığı hakkında şunları söyledi. Rus ve Çin yapımı roketleri vardı ama hiçbiri fırlatılamadı. Biz geldik, onlar düğmelere bastılar ama hiçbir şey çalışmadı dedi. Pentagon silahı resmi olarak açıklamamış olsa da askeri uzmanlar buna genellikle savunma sanayi literatüründe yönlendirilmiş enerji silahı diyorlar. Peki bu yönlendirilmiş enerji silahı nasıl çalışıyor? Silahı anlamak için önce ne yaptığına bakalım. Gürültülü ses olmadan bu tür bir iç basınç oluşturan bir silah için en muhtemel aday yüksek güçlü bir enerji yaymalıdır. Muhtemelen bir Chinook veya Black Hawk helikopteri tarafından taşınan silah yüksek güçlü mikrodalga darbeleri insan kafatasına yönlendirildiğinde beyin dokusundaki su molekülleri aniden ısınıp genleşir. Bu kulak zarı titreşmese bile kafanın içinde çok şiddetli bir ses duyulmasına neden olur. Ancak Amerika'nın başka bir gizli silah kullanma olasılığı daha var. Bu silah darbeli infrasonik girdap jeneratörü olarak geçer. Nasıl çalıştığına bakalım. İnsan vücudunun iç organlarının belirli rezonans frekansları vardır. Örneğin mide ve bağırsaklar 4-8 Hz, akciğerler 40-60 Hz gibi. Silah 20 Hz altındaki bu frekanslara kilitlendiğinde organlar dışarıdan bir darbe almadan kendi kendilerine şiddetle titreşmeye başlar. Yüksek basınçlı şok dalgası dokudan geçerken hücre sıvılarında mikroskopik vakum baloncukları yaratır. Bu baloncuklar aniden patlatıldığında hücresel düzeyde minik şok dalgaları oluşur. Bu da damarların yırtılmasına, iç kanamaya, kan kusma ve doku hasarına yol açar.
İşte bu olasılıklar Amerikan özel kuvvetlerinin bu teknolojiyi nihai kuvvet çarpanı olarak kullandığını öne sürüyor. Delta Force birlikleri Kübalı ve Venezuela askerlerini temas kurmadan önce Maduro'yu savunamayacak hale getirdiler. Bu yaklaşık 20 özel kuvvetten oluşan küçük bir ekibin çok daha büyük bir gücün içinden neredeyse hiç dirençle karşılaşmadan yürümesine izin verdi. Devam edelim. Amerikan ordusunun başka bir gizli silahı var. Venezuela'nın kıyı açıklarında konuşlanmış olan General R. Ford uçak gemisi. Uçak gemisi Venezuela'daki hava savunma sistemlerine o kadar yoğun bir elektronik harp saldırısı yaptı ki Venezuela'daki radar ekranlarını kör etti. Kaptan Manuel Rios hava üstündeki S-300'ler füzelerin geldiğini bile göremeden kör oldular. İlk saldırılar bir destroyer gemisindendi. 2 Tomahawk seyir füzesi S-300VM radarlarını vurdu. Tomahawk Block 5 füzeleri eski nesillerin aksine sadece sabit hedefleri değil, hareketli deniz hedeflerini de vurabilen ve havada yakıtı bitene kadar hedef değiştirebilen yapay zekalı bir navigasyon sistemine sahip. 1600 kilometreden fazla menzile sahip bu füzeler Venezuela'daki hava savunma sistemlerine ilk saldırıyı başlattı. The force included F-22s, F-35s, F-18s, EA-18s, E-2s, B-1 bombers, and other support aircraft as well as numerous remotely piloted drones. Operasyonun en kritik halkası olarak özel kuvvetler gösteriliyor. Delta Force birimleri düşük iz bırakma prensibiyle hareket etti. Hedefe sızma için helikopterler kullanıldı. Bu noktada MH-60 Black Hawk ve MH-47 Chinook helikopterleri operasyonda yer aldı. Black Hawk, manevra kabiliyeti ve düşük irtifada sessiz uçuş profiliyle özel operasyonların vazgeçilmezi. Chinook ise çift rotor yapısıyla ağır personel ve teçhizat taşıyabiliyor. Her iki platformda gece görüş sistemleri, kızılötesi karşı tedbirler ve elektronik karıştırma donanımlarıyla donatılmış durumda. Savaş uçaklarıyla devam edelim. Operasyonun hava ayağında 5. nesil savaş uçağı F-35 öne çıktı. Porto Rico'daki Roosevelt Rolls üstüne konuşlandırılmış Vermont Hava Ulusal Muhafızlarına bağlı bu hayalet uçaklar, radar kesit alanlarının düşüklüğü sayesinde Venezuela radarlarında bir sinek kadar bile iz bırakmıyordu. F-35'lerin görevi sadece bombalamak değildi. Üzerlerindeki milyonlarca dolarlık sensörle sahayı tarayıp elde ettikleri verileri aşağıdaki Arleigh Burke sınıfı destroyerlere anlık olarak iletiyorlardı. Gökyüzüne hakim olan F-35'ler Venezuela hava savunma sistemlerini ve kritik altyapıları imha etti. F-35'ler düşük görünürlük tasarımıyla radar izini minimize ederken sensör füzyonu sayesinde sahadaki tüm verileri tek bir taktik resimde birleştirdi. AESA radarı, elektrooptik hedefleme sistemi ve dağıtık açıklık sensörleriyle hem havadan havaya hem havadan yere görevlerde yüksek farkındalık sağladı. Havada sadece 5. nesil savaş uçağı F-35 yoktu. Aynı anda F-22 de sahadaydı. 150'den fazla uçak havadayken hava üstünlüğüyle bilinen F-22'ler gözcü görevi görerek uçakları koruyordu. An extraction so precise it involved more than 150 aircraft launching across the Western Hemisphere in close coordination, all coming together in time and place to layer effects for a single purpose, to get an interdiction force into downtown Caracas while maintaining the element of tactical surprise. F-22'ler MH-47 Chinook ve MH-60 Black Hawk helikopterlerin Caracas'a düşük irtifada yaklaşmasını ve Delta Force'un Maduro'nun konutuna iniş çıkışını güvence altına aldı. Venezuela savaş uçaklarının kalkış yapması halinde anında müdahale etmek üzere hava devriyesi yaptılar. Özelliklerine bakarsak hava üstünlüğü için geliştirilen F-22 süper seyir kabiliyetiyle art yakıcı kullanmadan ses üstü hızlarda uzun süre uçabiliyor. Yüksek itki ağırlık oranı ve vektör kontrollü motorları yakın hava muharebesinde belirleyici bir çeviklik sağlıyor. Radar kesit alanının son derece düşük olması düşman hava unsurlarını fark edilmeden baskı altına alma ihtimalini artırıyor. Gelelim bir diğer savaş uçağına, F-A-18EF. F-A-18 Super Hornet Amerikan donanmasının omurgası. Operasyon gecesi de Karayiplere konuşlu uçak gemilerinden havalandı. Bu uçaklar F-35'ler gibi görünmez veya F-22 gibi aşırı hızlı değildir ama her işi yapabilir. Operasyonda da sürekli havadaydılar, esnektiler, hızlıydılar ve gerektiğinde sertleşmeye hazırdılar. F-35 ve F-22'ler gökyüzünü kilitledi, B-1'ler sistemi sarstı, F-A-18'ler ise her şeyin kontrolden çıkmamasını sağladı. Elektronik harp boyutunda F-A-18EF'ler devredeydi. Özellikle Venezuela radarlarının ve iletişim sistemlerinin sağlıklı veri üretmesini zorlaştırdı.
Bu F-35'lerin ve özel kuvvet helikopterlerinin işini kolaylaştıran bir başka unsur oldu. Radar ekranları doluydu ama anlamlı değildi. Elektronik harp kısmında işimiz daha bitmedi. Amerika'nın o gece tüm altyapıyı kör ettiğini biliyoruz. Başroldeki 2 oyuncu daha var. EA-18 ve E-2'ler, EA-18G Growler, Venezuela'nın hava savunma sistemlerini, özellikle Rus yapımı S-300VM, Buk M2 gibi SAM'ler, J-27 radarları ve iletişim ağlarını devre dışı bırakmak için yüksek güçlü jamming yani karıştırma kullandı. Radar ekranlarını bozdu, sahte hedefler oluşturdu, komuta kontrol linklerini kesti ve askeri haberleşmeyi engelledi. E-2'lerse 150 uçaklık dev filoyu F-22, F-35, B-1, F-A-18, helikopterler ve dronları koordine etti. Gerçek zamanlı hava resmi oluşturdu. Tehditleri tespit etti, dost uçakları çarpışmaması için önledi ve komutanlara anlık durum güncellemesi sağladı. Operasyonun bir diğer havadaki ağır gücü B-1'lerdi. B-1'ler uzun menzilli vurucu güç. Stratejik bombardıman uçağı olan B-1M yüksek sürati ve büyük mühimmat kapasitesiyle biliniyor. Değişken kanat yapısı, düşük irtifada yüksek hızda uçmasına imkan tanırken hassas güdümlü mühimmatlarla nokta hedeflere angaje olabiliyor. Konvansiyonel görevlerde caydırıcı bir platform. İddialara göre B-1'lerin ana görevi stratejik ama sessiz hedefleri devre dışı bırakmaktı. Bunlar arasında askeri haberleşme merkezleri, hava savunma komuta noktaları, radar düğümleri ve yüksek rütbeli birliklerin koordinasyonunu sağlayan tesisler yer aldı. Kullanılan mühimmatın büyük kısmı hassas güdümlüydü. B-1B'nin en büyük avantajı burada ortaya çıktı. Yük kapasitesi. Tek bir B-1 onlarca hassas mühimmat taşıyabiliyor. Bu da aynı anda birçok hedefin vurulması anlamına geliyor. Operasyon gecesi Venezuela tarafında yaşanan iletişimin aniden kesilmesi, radarların susması, emir komuta zincirinin donması, askeri analizlerde B-1 etkisiyle ilişkilendirildi. Hava gücünün görünmeyen ama belirleyici unsurlarından biri de havadan yakıt ikmal uçakları. Bu uçaklar uçan benzin istasyonu gibiler. Operasyon gecesi Amerikan Hava Kuvvetleri'nin KC-135 ve KC-46 tanker uçakları uzun süreli görevlerin devamlılığını sağladı. Gece gerçekleşen operasyonda havada görev halinde olan uçaklara devamlı yakıt ikmalinde bulundular. Sadece insanlı platformlar Maduro'yu kaçırmak için operasyonda yer almadı. İnsansız hava araçları da yerlerini aldılar. Hava yer koordinasyonunda MQ-9 Reaper gibi insansız hava araçları rol aldı. Uzun havada kalış süresi ve yüksek çözünürlüklü sensörleriyle Reaper sahadaki hareketliliği anlık olarak takip etti. Bir diğer İHA ise RQ-170 Sentinel. Bu İHA Afganistan'da Usame Bin Laden operasyonunda da kullanılmıştı. Operasyon gecesi Caracas üzerinde uçarak Maduro'nun konumunu doğruladı. S-300VM gibi hava savunma sistemlerini izledi. Dost kuvvetleri güvence altına aldı. Potansiyel tehditleri gerçek zamanlı olarak izledi. Operasyon yapılacak yerlerin haritasını çıkararak komuta merkezine iletti. Operasyon sırasında da canlı gözcü olarak olanları Beyaz Saray'a kesintisiz iletti. İşte böyle. Amerika sadece helikopterlerle eski Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'yu kaçırmadı. Venezuela üzerinde mutlak bir hakimiyet kurdu. Karadaki askerler kıpırdayamaz, havadaki uçaklar kalkamaz, radarlar göremez hale gelmişti. States must win the strategic competition for 21st century technological supremacy. Artificial intelligence, autonomous systems, quantum, hypersonics and long-range drones. If you talk to Elon Musk long enough, he will tell you how important hypersonics and long-range drones are, and he's 100% correct. Space capabilities, directed energy and biotechnology are the new areas of global. Son yıllarda savunma sanayi teknolojisinde üstünlüğün son derece önemli olduğu, devletlerin kaderlerinin değiştiği bir dönemdeyiz ve güncel olaylar gösteriyor ki bu dönem daha da artarak devam edecek. Bir sonraki envanter videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu anda videoda gördüğünüz askerler Kübalı askerlerin cenazelerini taşıyor. Venezuela'dan kutu içinde gönderildiler. Bu Kübalı askerler Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'yu koruyordu. Ancak Amerika'nın operasyonda kullandığı gizli silah sayesinde bu Kübalı askerler yerlerinden kıpırdayamadı desek